Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Balava Girivanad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 ari Yasodanandana Braja Janrajana Jasodanandana Vajajanaranjana Yasodanandana Braja Janrajana Jasodanandana Vajajanaranjana Yamuna Tira Vanachari Jamanatira Punatari Yamuna Tira Vanachari Jamanatira Punatari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari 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 Gopi Jana Balava Girivanadari Gopi Jana Balava Girivanadari Yasodanandana Braja Janrajana Jasodanandana Vajajanaranjana Yasodanandana Braja Janrajana Jasodanandana Vajajanaranjana Yamuna Tira Vanachari Jamanatira Punachari Yamuna Tira Vanachari Jamanatira Punachari Jaya Radha Madhava Kunja Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Taigor Premananda. Just out of curiosity, it looks like Yamuna's there and also Harsha's there, right? Correct? Now Chaitanya Mangal Mataji and Harsha. Acha. And Harsha's also there. Yeah, Harsha is there. So Harsha, can you unmute? I just want to see if I can hear your voice and you can hear me. Hare Krishna, Dandavat Pranam Guru Maharaj. Harsha, are you speaking? Hare Krishna. Yeah, she is speaking. She's speaking. Yeah, you cannot hear? No, I cannot hear. Oh, that's strange. Yeah, but I can hear you. Yeah, I don't know why. Oh, okay. All right, thank you, Harsha. You can go back to mute. And I think, okay. All right, anyway, you have started a new chapter today. 今日は、新しい節が始まりましたね。新しい章が始まりましたね。14章ですね。Yeah, chapter 14, canto 7, and we're on verse 2 today. 第7巻14章 2節です。And this is a continuing conversation between Narada Muni and King Yudhisthira.
これはナラダムニとユディストラ王様との間の会話の続きです。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. Shri Narada Uvacha. Shri Narada Uvacha. Griheshvavastito Rajan. Griheshva avastito rajan. Kriya Kurvanyato Chita. Kriya kurvan yatotita. Vasudevar Pranam Sakshad. Vasudevarpanam sakshat. Asita Mahamunim. Upasita mahamunim. Shri Narada Vacha. Shri Narada Uvacha. Vijeshva Vasitito Rajam. Griheshva avastito rajan. Kriya Kurvam Yatochtaha. Kriya kurvan yatotita. Vasudevar Panam Shakshad. Vasudevarpanam sakshat. Upasita Mahamuni. Upasita mahamunim. Shri Narada Uvacha. Shri Narada Vacha. Griheshva avastito rajan. Vijayavastito Rajam. Kriya kurvan yatotita. Kriya Kurvam Yatochtaha. Vasudevarpanam sakshat. Vasudevar Panam Shakshad. Upasita mahamunim. Upasita Mahamuni. Word for word. 言葉の訳です。I just got a note. Who's this from?なんとか道。 Somebody is on YouTube but can't hear my voice. マミさん。マミ道口 So some people can't hear my voice on either on YouTube. Let me check. Okay. Shri Narada Uvacha. Shri Narada Vacha. Shri Narada replied. Shri Narada Muni は答えた。Griheshu. グリヘッシュ。 At home. 家で。 Avashtita. アバスティタ。 Staying. A householder generally stays at home with his wife and children. 泊まること。世帯者は一般的に妻子と家庭にとどまる。 Rajan. ラージャン。 O king. 王様。 Kriya. クリア。 Activities. 活動。 Kurvan. クルバン。 Performing. 行っている。 Yatochita. やとちた。 Suitable as instructed by the Guru and Shastras. グルやシャストラに教育されるにふさわしい。 Vasudeva. バースデーバ。 Unto Lord Vasudev. シュバースデーバに Arpanam. アルパナム。 Dedicating. 献身して。 Sakshat. サクシャッ Directly. 直接に Upasita. ウパーシタ Should worship. 礼拝しなければならない。 Mahamunim. マハームニン。 The great 偉 devotees. 大な献身者たち。 Translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. シーラパパパタによる翻訳と解説です。 Narada Muni replied, My dear king, those who stay at home as householders must act to earn their livelihood. And instead of trying to enjoy the results of their work themselves, they should offer these results to Krishna, Vasudeva.
How to satisfy Vasudeva in this life can be perfectly understood through the association of great devotees of the Lord. 翻訳、ナーラダムには答えました。我が愛する王様、世帯者として家庭にとどまる者たちは生活費を稼がなければなりません。そして自分の仕事の結果を自分自身で楽しもうとする代わりに、その結果はクリシュナ、つまりバースデーバに捧げなければなりません。この人生でどのようにバースデーバに満足していただくかは、主の偉大な献身者たちとの交際を通して完全に理解することができます。Purport. The format for Grihastha life should be dedication to the Supreme Personality of Godhead. 解説です。グリハスタ生活の形式は、至上人格主神への献身でなければならない。In Bhagavad Gita, chapter 6, verse 1, it is said, Anashrita karma palam karyam karma karoti ya sa sannyasi tayogi cha na niragnir na chakriyaha. One who is unattached to the fruits of his work and who works as he is obliged is in the renounced order of life, and he is the true mystic, not he who lights no fire and performs no work. バガバッドギータ6章1節で言われている。仕事の結果に執着することなく、ただ義務としてそれを行う人は真のサニヤシであり、ヨギーであるが、火の釘や義務を怠る者はそうではない。Whether one acts as a brahmachari, grihastha, vanaprastha, or sannyasi, he must act only for the satisfaction of the Supreme Personality of Godhead, Vasudeva Krishna, the son of Vasudeva. ブラマチャーリ、グリハスタ、バーナプラスタ、サニヤシとして活動しようがしまいが、至上人格主神バースデーバの息子クリシュナの満足のためにのみ活動しなければならない。This should be the principle for everyone's life. これがすべてのものの人生の原則である。Narada Muni has already described the principles of life for a brahmachari, vanaprastha, and sannyasi, and now he is describing how a grihastha should live. ナラダムニはすでにブラマチャーリ、バーナプラスタ、サニヤシの人生の原則について説明し、ここでグリハスタはどのように生きるべきかについて説明している。The basic principle is to satisfy the Supreme Personality of Godhead. 基本原則は至上人格主神に満足していただくことである。The science of satisfying the Supreme Lord can be learned as described here. Sakshad upasita mahamunin. 至上主に満足していただくための科学は、ここで説明されているように学ばなければならない。サクシャド・ウパシタ・マハムニン。The word mahamunim refers to great saintly persons or devotees. マハムニンという言葉は偉大な聖人、あるいは献身者を意味する。Saintly persons are generally known as munis or thoughtful philosophers concerned with the transcendental subject matters. And Mahamunim refers to those who have not only thoroughly studied the goal of life, but who are actually engaged in satisfying the Supreme Personality of Godhead, Vasudeva. 聖人は一般的に無に、つまり超越的課題に関する思慮深い哲学者として知られている。そしてマハムニンは人生の目標を完全に研究しただけでなく、実際に至上人格主神バースデーバのご満足に従事している人たちを意味する。These persons are known as devotees. このような人たちは献身者として知られている。Unless one associates with devotees, one cannot learn the science of Vasudevar Parpana, or dedicating one's life to Vasudeva, Krishna, the Supreme Personality of Godhead. 献身者と交際しなければ、
バースデーバ・ルパナ、つまりバースデーバ、すなわち至上人格主神クリシュナへの献身の科学を学ぶことはできない。In India, the principles of this science were followed strictly. インドではこの科学の原則は厳格に守られている。Even 50 years ago, I saw in villages of Bengal and suburbs of Calcutta, people engaged in hearing Srimad Bhagavatam daily when all their activities ended, or at least in the evening before going to bed. インドでは50年前までベンガルの村々やカルカッタの郊外で人々が一日の仕事が終わってからあるいは少なくとも夜寝床に入る前にシュリマッド・バガバタムを聞くことに従事する。Everyone would hear the Srimad Bhagavatam. 誰もがバガバタムを聞いている。Bhagavata classes were held in every village, and thus people had the advantage of hearing Srimad Bhagavatam, which describes everything about the aim of life, liberation, or salvation. バガバタの授業はすべての村で行われ、こうして人々はシュリマード・バガバタムを聞く恩恵に預かっている。シュリマード・バガバタムは人生の目的、すなわち下脱あるいは救済についてすべてを語っている。This will be clearly explained in the next verses. このことについては次の節ではっきりと説明されている。End of the purport. 解説の終わりです。Om Aganata Mirandasha Gananjana Salakaya. Chaksu Unmilitam Yena Tasmain Shri Guruve Namaha. Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Yupakadamayam Dadate Swakadantikam. Namaham Vishnu Vidaya Krishna Prastaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swami Nitinamani Namaste Saraswati Devi Gaura Bhani Charmani. Nirvishesha Sunyavadi Pastaja Deshatarani Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram Panchakapatarubhyascha Kripa Sindhu Devacha Patitanam Bhagavyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Good morning to everyone in Japan. 日本の皆様、おはようございます。Now we're starting a new chapter. でもう昨日からですかね、新しいチャプターが始まりました。So this verse is being spoken by Narada Muni. でこの説はナラダムニが話したものです。And he is answering a question asked by Yudhisthira Maharaj, which was the first verse of this chapter. ユディストラ・マハラージが尋ねた質問に答えている説がこれなんですね。それが最初の説のところです。So in the previous verse, in the previous chapter, Yudhisthira, he wanted to know about the duties of someone in the renounced order of life. この前の章ではユディステラは、その法規の階級にある人の義務というのはどういうものかということを知りたいと思いました。And specifically, what are the duties of the brahmacharis, the vanaprasthas, and the sannyasis? で特にそのバーナプラスタ、ブラマチャーリー、サニアシの階級にある人の義務について知りたいと思っていました。Now, Maharaj Yudhisthira is asking about the duties of the grihasta. で今度ここで、マハラジ・ユディシュトラはグリハスタの義務について聞いています。Well, actually, what he wants to know is how can a grihasta or someone who lives at home with his wife and children, how can he attain liberation? というよりはむしろその妻子と共にその家庭に住んでいる人というのがどのようにしたらその完成に達することができるのかということを聞きたいと思ってました。Yeah, Yudhisthira points out that generally grihastas, those who live at home, they don't know about transcendental knowledge or the goal of life. でそのユディシュトラが言ってるのはこの妻子と共にうちに住んでいるそういう人というのは人生の目的についてあまりよく知らないと。一般的な人は。So how can a householder get this knowledge and apply it in his life
and attain liberation. ですからそういう世帯者がこの知識をどのように受け取ってそれを自分の生活に生かしていくことができるのかということを知りたいと思ったわけです。So that's the context of today's verse. それが今日の説の内容ですね。And Narada Muni replies that a person who stays at home, a householder, he should earn his livelihood. で、ナラダムニが説明しているのは、その家族と共に家に住んでいる人はまずその自分の生計を立てなきゃいけない。But he should use the results of his work to satisfy the Supreme Lord, Vasudeva. しかし自分の仕事の結果というものをバースデーバ、最高賞を喜ばせるために使わなければいけない。So that's another name for Krishna. でバースデーバというのはクリシュナのもう一つの名前ですね。And so Krishna is the son of Vasudeva. クリシュナはバースデーバの息子でした。So there's Vasudev and then Vasudeva. バースデーバとバースデーバという違いがあるんですね。And Narada Muni says that one can get transcendental knowledge and learn how to satisfy Krishna if he has the association of pure devotees of the Lord. そして主の純粋な敬愛者との交際があれば、その知識を得ることができ、そして最高主に、使えることができるというふうにナラダムニは説明しています。Somehow or other, a householder has to get the association of devotees of the Lord if he wants to make an advancement in spiritual life. 精神生活において発展したいと思っているならば、どうにかしてね、その生体者というのは、その敬愛者との、純粋な敬愛者との交際というものを持たなければいけない。How else would one learn how to satisfy the Lord unless he meets those who not only have this knowledge but are practically doing it themselves? でそういうふうにね、そういう知識があるばかりではなく、自分も実践している、そういう人に会わなければ、そういうような世帯者というのは、どうやってその知識をね、得ることができるんでしょうか。Interesting choice of words Prabhupada uses in the second paragraph. で、この2番目の文段のところで、プラバパッタ非常に面白い言葉を使っています。He says to know how to satisfy the Supreme Lord is a science. で最高主を満足させる方法を知るということは、それは科学であるというふうに言ってるんですね。Yeah, so it's not haphazard. だからもう何でもいいわけではないんですね。It's not like we just do whatever we want. で自分が好きなように好き勝手にやるということではありません。And so how do we learn this science of how to satisfy the Supreme で Lord? 最高主を満足させるというその知識というのは一体どういうふうに学んだらいいんでしょうか。その科学をどういうふうに学んだらいいんでしょうか。Sakshat upasita mahamunin, by hearing and associating directly with realized souls. それを悟った魂と交際を持ち、そしてその人から直接話を聞くことで、それを知ることができます。And in fact, this is really Lord Chaitanya's movement. でそれこそが実際にチェータニア神の運動でもあるんですね。Most people are going to be householders, で大体の人々は、世帯者になります。at least for some portion of their life. で少なくともね、そのある時期は世帯者として過ごすことになるでしょう。And most of Lord Chaitanya's followers were householders. でチェータニア神に従う人たちもその大部分は世帯者でした。So if this movement is actually going to spread around the world and be relative to actually help people awaken in spiritual life, it has to be applicable to everyone. だからこの運動がその世界中に広まって、ほとんどの人たちがその知識というものを適用して、その目的に達することができるようになるには、やっぱりそれはどの人にもね、その適用する、そういう知識でなければいけないということなんですね。That means it has to be very simple and practical. でそれはどういうことかというと、とてもシンプルで実践的でなきゃいけないということです。And householders have to work.
というのは、世帯者というのは一生懸命働かなきゃいけない。And they have to spend a large portion of their day working to maintain the house. で何時間もの時間を費やして家を守っていかなきゃいけない、維持していかなければいけない。Working to maintain the children. で子供を守っていかなきゃいけない、育てていかなきゃいけない。Either going out to work or working at home. で、外でね、その仕事をするか、あるいはうちの中で仕事をするか、それどちらにしてもずっと仕事をするわけですね。And so it's not practical for a householder to spend so many hours a day in meditation or in serving others even. だから世帯者がその一日に何時間も瞑想をしたり、他の人に伝えたりすることはあまり実践的ではないですね。So sannyasi actually is able to dedicate his life to serving all of humanity. サニヤシというのは、その自分の人生のほとんどを使って他の人類というもののために使うことができます。Because they don't have to work. というのは彼らは働く必要もないし、And they don't have a household to maintain. でそのいろんなうちのものをね、維持する必要もないからです。Once I asked my uncle why he became a priest. 私は一度私のおじさんにね、質問したことがあります。彼はキリスト教の神父さんだったんですけど、なぜ神父さんになったんですかって聞いたんですね。Priests in the Catholic Church, they're not allowed to be married. カソリックの教会の神父さんっていうのは結婚してはいけなかったんですね。So I asked him, well, why can't priests become married? で、その時に、どうしてその神父さんっていうのは結婚できないんですかって聞いたわけです。And his answer really impressed me. で、彼の答えに私は非常に感心しました。It made a lot of sense. とても当然だと思った。He said that a priest's life is dedicated to serving God and to all humanity. 神父さんの仕事というのは、その神とそれから他の人々に使えるためのものだ。And if I was married, he said, if I was married, I would be very limited in my time, and I would only really be able to serve my family. でももし私が結婚してれば、その時間にもものすごく時間も制限されるし、自分の家族に対して一生懸命尽くさなきゃいけない。そういう時間をたくさん取らなきゃいけないからだと言いました。Yeah, so intentionally, priests, they dedicate their life, or sannyasis, to serving God and to all living beings. だからその神父さんとかサニヤシというのは神に仕えるために意図的にそういう状態というかね、そういう地位を選ぶわけですね。And this way the whole world becomes their family. でそうやって彼らにとってはその世界全体が自分の家族となるわけです。And so in the Catholic religion, the priest is addressed as father. だからこそカトリックの教会では神父さんというのはファーザーって言われますね、お父さんって。And the priest sees everyone as his children. でそこの神父さんは他のすべての人々を自分の子供のように見るわけです。So one who's a householder, he has to maintain his family and he doesn't have so much time to serve others. 世帯者というのは自分の家族にも尽くさなきゃいけないし、他のその人類全体に尽くす時間なんてのはあまりないわけですよね。But by the mercy of Lord Chaitanya, grihastas can also, those who live at home, can also attain the perfection of devotional service. しかし、シュチェイタンニャの慈悲によって、その家に住んでいる世帯者であっても、人生の目的に達することができます。If they follow Lord Chaitanya's instructions. もしその人がチェイタンニャ神の教えに従ったならば。So when Lord Chaitanya was traveling in South India, he would spend 2 or 3 days at the house of a local Brahmin and then move on to the next city. で、チェイタニャ神が南インドに旅をしたときに、その地域のブラマンの家に2、3日泊まるわけですね。で、また旅を続ける。So he arrived at a city called Kurma.
で、ある時、彼はコルマという町に着きました。村に着きました。And he stayed at the Brahman's house. で、そこでブラマンの家に泊まったわけですね。So that Brahman, he's referred to as the Kurma Brahman. そのブラマンは、クルマブラマンと言われます。Kurma. 経由 Kurma is like the tortoise. コルマ。I know. Just 日本語のちょっと発音の変。So anyway, after 2 or 3 days of the Lord's association, this Brahman, he didn't want to leave the association of the Lord. そのチェイタニア神が彼の家に2、3日泊まって、その交際があったわけですね。で、その後でチェイタニア神がそこから立とうとしたときにコルマブラマンは彼と離れたいなくなってしまった。And he wanted to leave his household life and travel and stay with Lord Chaitanya. でそこで自分のその家族を捨てて、出家をして、チェイタニア神と一緒にね、旅をしたいと思ったわけです。But the Lord refused him. しかし、そこで主は彼を拒絶しました。He said, "No, that's not my program." それは自分のプログラムじゃない。He said, "No, you stay at home." お前はうちにちゃんといなさい。He said, "Actually, you should become a guru." で、そればかりじゃなく、本当、実際のところ、お前はね、自分自身でグルにならなきゃいけない。You should hear and chant about Krishna. クリシュナのことをチャンティングしたり、聞いたりしながら、 Follow Krishna's クリシュナ instructions の教えに従い、 and instruct everyone like that in your home and in your village. そしてあなたの家族に、そして村の人々に、その同じことを教えてあげればいいんだ。And then he quoted a verse from the Bhagavatam that was spoken by Lord Brahma. そして、そのブラマ神が語った説をそこで引用してからにこう言いました。I'm just looking for a famous verse. 非常に有名な説ですね。It starts at Jnane Prayasam with the Pashamanta Eva. Here it is. He said, Jnane Prayasam with the Pashamanta Eva. Jivanti san makaritam bhavadi advartam saneshita shrutigatam tanuvan manobir ye prayaso jita jitopyasi tris trilokyam. So staneshita means stay in your position. スタネシタというのは、その自分のいる場所にいなさいということです。So Brahma says those who remain situated in their positions, they stay at home. で、ブラマはこういうふうに言ってるんですね。その自分がいるその立場というもの、それをずっとそこに居続ければ、例えば結婚して家族があれば、その家族と共に家に居続ければ。They should give up trying to understand the absolute truth by their own mental power. 自分の頭を使って自分の力だけでね、最高宗を理解しようとしてはいけない。そういう努力は捨てなきゃいけない。Jnane prayasam utapasya. Utapasya. That means, utapasya means to give up. ウダパッシャというのはその諦める、捨てるという意味です。And prayasam is this endeavor for knowledge. パイアさんというのはその知識のための努力という意味ですね。In other words, you shouldn't try and figure out who is God on your own. Am I God? Who is God? 自分でその神とは何者なのか、自分が神なのか、一体神とはというそういうことを、ね、自分で考えて分かろうとしてはいけない。So, no, stay in your position 自分の今いる場所に居続けて、and hear from realized そ souls. して悟った魂から聞けばいいんだ。Hear about the glories of the Lord from realized souls. そうやって悟った魂から主の栄光についての話を聞けばいいんだ。Sat Mukaritam means knowledge about God that is repeated by pure devotees. でサムカリタンというのは純粋な敬愛者によって、繰り返される神の
知識という意味です。Those who engage their body, mind, and words in the service of the Lord. でそれはどういう人かというと、自分のマインド、言葉、体というものを主の方針に従事している人、そういう純粋な人というんですね。Because if you hear the glories of the Lord from pure devotees, you'll become attracted to the Lord. でそういう純粋な権威者から神の栄光について聞くと、自分もまたそれに惹かれるようになる。You'll please the Lord. そしてそうすることによって主を喜ばせることにもなる。When we enjoy hearing about the glories of the Lord, we're appreciating the Lord. で、神様の栄光を喜んで聞くっていうことはね、その神の栄光を自分も一緒になって称えているというのと同じことなわけです。Yeah, we're entering into a relationship with the Lord. でそれはその神との関係の中にね、自分を入り込ませているということにもなります。The Lord is situated within our heart. 主というのは私たちの心の中にいますから、When we hear the name of the Lord, 主の名前を聞くと、we hear about the qualities of the Lord. 主の質について聞くと、We hear the pastimes of 主 the の Lord. 活動について聞くと、 And we enjoy that. でそれを喜ぶことによって、楽しむことによって、 We appreciate that. そしてそれを感謝して、 The Lord is pleased. そうすると、主もまたそれを喜んでください。This is the science of pleasing the で Lord. それこそが神を喜ばせる科学的な方法なわけですね。But we cannot just hear some speculative knowledge. でもただただね、誰かが考えたその考えというのを聞くだけではダメなんですね。We have to have accurate knowledge of the Lord. 正確な主についての知識というものを聞かなきゃいけない。Just like Bhagavad Gita gives us accurate knowledge of the Lord. でバガバッドギータというのは、その主について正確な知識を私たちに与えてくれています。Because Bhagavad Gita is directly spoken by the という Lord. のは、バガバッドギータは主ご自身が直接語った言葉だからです。So who can describe the Lord better than himself? で、その主をね、説明するにあたって、その主自身以外にね、他に誰もそれ以上に説明することはできないでしょう。So the pure devotees of the Lord in the disciplic succession, they are giving us accurate knowledge of the Lord. 指定継承にいる純粋な権威者というのは、主についての正確な知識を私たちに手渡してくれています。So if we hear from them and we also follow their instructions, で彼らから聞き、そして彼らの教えに従うことによって、we can please the Lord. 主を喜ばせることができる。This is called the Acharya's method. それはアチャーリアの方法と言われるものです。So the Acharyas, when they're present on the earth, they hear and chant about the glories of the Lord. アチャーリアたちはこの世にいる間に主の栄光について聞き、そして話します。They dedicate themselves to the Lord. そしてそうやって自分の人生を主に使えることに使いますね。And they do it in a particular way according to time, place, and で circumstance. その人たちはその自分が生きていたその時間、時、場所、そういうものに応じてそういう返信をします。So their method of devotional service is compared to a boat that they're able to cross over the ocean of ignorance with. で、権威奉仕の方法、手段というのは、この無知という大海を乗り切るための船でもあります。But they leave that boat here for others to get into and cross over the ocean. しかし彼らはその船を、また他の人がその無知という大海を乗り切るために、乗り切ることができるようにその船を残しておいてくれるんですね。And that's the Acharya's method. それがアチャーリアの方法です。And that method is accepted by the Lord. そしてその方法というのは主によってちゃんと認められているものです。In other words, the Lord is pleased if we practice that method that the Acharya has given. 言い換えれば、主はそのアチャーリアたちが私たちに残してくれたその手段、その方法に従うことによって、主が喜んでくださるということですね。That's the science of pleasing Vasudeva. でそれこそがバスデバを喜ばせる
方法なわけです。科学なわけです。To follow the method that the Acharya has given. アチャリアたちが私たちにくださったその方法に従うということです。That method of worship. その方法、礼拝の方法の仕方ですね。So for us in ISKCON, that's following the four regulative principles and chanting of 16 rounds and avoiding the 10 offenses in chanting. でそれはそのイスコンにいる私たちにとっては4つの規則に従い1日16週少なくとも唱えるということになります。And to hear Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam. そしてバガバダギータやシューマッバガバタムのクラスを聞くということです。In another purport, I couldn't find it, I was looking for it. Prabhupada mentions, this is in the Chaitanya Charitamrita, he describes it how most people will be householders. でもう一つの説はちょっと私は見つけることができませんけれども、チェタニチャリタミタからの説で、ほとんどの人がね、今この世の中ではその世帯者になるだろう。And any householder can become perfect in spiritual life if they follow this method given by Lord Chaitanya. でもその世帯者の人たちもそれが誰であったとしてもチェイタニア神がくれたこの方法というものに従うことによって完成を得ることができるでしょう。That the devotees, the family members who chant the Hare Krishna mantra at home, で、ディボーティーたちは家族と一緒にハレクシュナマントラを家で一緒に唱える。and together they should read Srimad Bhagavatam and Bhagavad で Gita. 一緒にシュリマルバガバタミやバガバディギータを読む。And in this way, they will become perfect. で、そうやって家族全員がね、完全になるわけですね。This is our spiritual sandwich. それがその、精神的なサンドイッチと呼ばれる方法です。In the morning, we chant Hare Krishna and hear Srimad Bhagavatam. で朝、ハレクシュナマントラを唱えて、シュリマルバガバタも聞きます。Then we go to work. で仕事を昼間して、Then we come back. で家に帰ってきて、And in the evening, we hear Bhagavad Gita. で夜にバガバダギータを聞く。Discuss it with our family members and friends. そして家族や友人とそのことについて話し合う。And then take rest. で、寝る。And in this way, our material life becomes transformed. で、そういうふうにすると、私たちの物質的な生活というものがこう変わっていくんですね。By staying in constant contact with the spiritual sound vibration of the Hare Krishna mantra, Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam. そうやって、そのバガバダギータだったり、ハレクシュナマントラだったり、シュリマッバガバタムだったりして、そういう超越的な音の響きとのその変えることのない接触を持つことによって。And this has been prescribed for us by Lord Chaitanya and Srila Prabhupada, the Acharyas. で、このことは、チェイタニア神やシュリパブパダによって教えられた方法でもあります。And by doing this, we please Krishna. そしてそうすることによって、クリシュナを喜ばせることもできるわけです。And gradually, our life becomes dedicated to Him. そして私たちの生活が、その主に本当に献身できるようになるんですね。So in this way, even a householder who is fortunate to have the association of an Acharya devotee, だから世帯者であっても、その幸運にもそういうアチャリアディボーティとの交際を持つことができれば、we can transform our material life to spiritual life. 物質的な生活というものを精神的な生活に変えていくことができます。And become purified そして純粋になって、 and go back to Godhead. 神のもとに帰ることができます。There's no need to change position. だからそうやって自分の置かれた立場というものを変える必要はないんですね。But the necessary ingredient is the association of pure devotees and to hear in their association and to follow their instructions. でもそこにどうしても必要なものっていうものは何かというと、その純粋な経営者との交際であり、そしてそういう人から話を聞くということです。Then we're able to please the Lord. で、そうすることによって主を喜ばせることができます。And then, as Lord Brahma says, when we hear the glories of the Lord in the association of devotees, で、ブラマシュの言ったように、その経営者との交際の中で
主の栄光について聞くときに、he says we not only please the Lord, we actually conquer the Lord. で主を喜ばせるばかりではなく、主を征服することもできるというふうにブラマ氏が言ってるんですね。He uses the word ajita. でアジタという言葉をブラマ氏はここで使っています。This is another name for Krishna. で、アジタというのはクリシュナのまたもう一つの名前でもあります。Ajita, we used to know an Ajita. Ajita baby does. Ajita means one who cannot be conquered. で、アジタっていうのはね、征服されることのない人、cannot be Cannot be conquered. 征服されることのない人という意味ですね。So Krishna, he can't be conquered. でクリシュナというのは誰にも征服されない。In other words, he cannot be forcibly realized. というのは、でクリシュナというのはその強制されて悟ることができないということですね。We can't force him to reveal himself. でクリシュナに強制してその私たちの前に現れてくれるようにすることはできない。We can't really remove the ignorance we're under. で、その自分が覆われているその無知というものをね、取り外すことができない。Krishna has to remove で、 it. クリシュナがそれを取ってくれなきゃいけない。He says, Daivyesha gunamai mama maya dharatya mam eva jay prapajante maya metam tarantite. This ignorance you're under, this is my energy. 自分、あなたがあなたを覆っているこのその無知の知識というのはね、無知のエネルギーというのはそれは私のエネルギーなんだってクリシュナは言ってるんですね。And only one who surrenders unto me can overcome it. で、私に身を委ねる者だけがそれを超えることができる。So Krishna is Ajita. We can't figure him out. でクリシュナというのはアジタであり、私たちが自分の力でもってクリシュナって誰かということを考えることはできないということです。But if we hear the glories of the Lord in the association of devotees and hear about the Lord according to their method, でもその敬愛者との交際の中で主の栄光について聞き、そして彼らのその方法、彼らの手段に従うことによって。and so it's important that we follow the method of the Acharya, the way in which we hear about the Lord. だからその主の栄光を聞くということ、聞く方法は、そのアチャーリアたちが私たちに教えてくれた手段でもって聞くということが非常に大切なんですね。Then the Lord who is a Jita becomes Jita, そうすると、アジタである主がジタになる。which means that's how we conquer the Lord. でそうやって私たちは主を征服することができる。When we actually develop love for Him by hearing about Him in the association of devotees, で、ディボティとの交際の中で主について聞くことによって、そういう気持ちをこう発展させていくことができる。then the Lord can no longer resist us. そうすると、主は私たちを拒むことができなくなっちゃうんですね。He enjoys the fact that we appreciate and love Him. で、そうやって主は私たちが主のことを非常に楽しんで、そして感謝する、そういう気持ちを持っているということに主が感謝するようになるんですね。We have no material motive, no expectation. でそういうふうにする人には、その物質的な動機も何もない。We simply appreciate the Lord because He's the Lord. ただただその主は主であるからこそっていうことだけにそれ感謝するわけですね。And we're grateful that He's the Lord and that we're His part. そして主が主であるということに感謝して、私たちはその完璧な主の一部であるということにまたそれで満足する。It's so simple. 非常にシンプルです。There's really no strategy. 全然その策略も何もないですね。When we actually enjoy hearing about the Lord and appreciate Him, then He appreciates Him. Then the ignorance is removed. 主のことを聞くことを本当に心からその楽しみで、そして感謝することができれば、主はそれを感じて喜んでください。
But that could never happen without Saksha Upasita, もうそれはシャクシャウパーシカがなければ絶対に起こることはありません。 Mahamunim. マハムニ Unless we associate with those devotees who are actually enjoying hearing about the glories of the Lord. で、そのディボーティたち、その主の栄光を聞くことをエンジョイしている、楽しんでいる、そういうディボーティとの交際がなければ絶対に起こることはない。 And unless we learn how to do that from them, で、そういう人からどういうふうにしたらいいのかということを学ぶことがなければいけない。 for a householder, this would never happen. The awakening would never happen. で、その世帯者にとってはね、その悟るということは、そういう機会がなければ絶対に起こらない。 So Lord Chaitanya and Prabhupada have given the householders of the world the perfect method to awaken their love for God. でチェイタニア神もプラブパートも世界中の世帯者のためにその目覚めのための完璧な方法というのを私たちにくださったわけですね。 We work, we have to go out to work, で私たちはね、仕事をするためにそこに行かなきゃいけない。 but what other time we have after work and taking care of the family, we should chant Hare Krishna, hear Bhagavatam and Bhagavad Gita. で仕事をしたり、家族の面倒を見たりする以外の時間はね、シュマッバガバタを読んだり、バギータを読んだりしてしなければいけない。 Arigato gozaimasu. Thank you, Prabhupada. Thank you, Krishna. Thank you, Lord Chaitanya. ありがとうございます。 And I thank all the devotees. リボティの皆様もありがとうございました。 Because if you weren't here, we wouldn't be here. であなたがいらっしゃらなければ私たちもね、こういうことはできませんからね。 But we've all decided to hear Srimad Bhagavatam together でもここで once a week. みんなが一緒にね、1週間に一度こうやってシュマッバガバタのことを話そうとしてここにこう集まってくるわけです So ね。 I'm grateful that devotees of Japan have kept this class going. ですから日本のディボーティの皆様がこのクラスをずっとこうやって続けてくださっているということに非常に感謝しています。 Year after year. もう本当に何年間もね、続けてらっしゃいますよね。 So we will end here, and it seems like I can't hear mostly anyone's voice except for Nanda Garanga's. But I hope you heard mine and Mahaluna's. So we'll see you next week. Hare All Krishna. glories to Srila Prabhupada, all glories to Srimad Bhagavatam. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Everybody is saying Hare Krishna, but I don't know you hear anybody's voice. I can hear Hare- you, Can you hear me? and you can hear me. I don't know if the recording on YouTube can be heard or not. No, I checked. It can be heard. Yes, I yes. can. Yeah, YouTube is okay. Sometimes this- YouTube this automatically Chaitanya- becomes mute. You have to unmute the speaker. Oh, And Chaitanya Mangal Mataji also is saying yes, we can hear. But I don't know somehow it is. wish somehow we could figure this out. Let me check Mataji's laptop this week. Well, the thing is everybody else who participates in these classes can hear her, right? Yes. Sometimes it happens that cannot be heard. Sometimes. Just her. Yeah, her voice or somebody else's voice. It happens. Oh. All right. Well, I'll keep trying to figure it out from my end. Yeah, I will also check her. Okay. Okay. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much. Hare Krishna. Maybe I should try with my iPad next time.